Khulumkha ang Rumi Murashing hastini joto khaganang lukurangno buisho tai goria ternodogoi khakaham tai khapurmaya faru norongni bagoi tubui phaiga sorna akshay offer o offer chengi rujakha 22nd April ni simi 3rd May jora Sharna Kamal Jewelers hastini joto lukurangni bagoi kaisa koptoma kaham tubui phaiga abongkha Sharna Kamal Jewelers norongni muchungtui chajaktui lightweight ni kabangma rangsang ni manik tubui phaiga offer tongnai 25% off rangsang ni making charges so te diamond tongnai 100% off diamond ni making charges so tebo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring te diamond ni exhibition bo tongnai Akshay Tritiya ni bagoi joto lukurangno phaina bagai kobok jao hambai langkha zara le laikha beba mukumu kothoma chakha ufi langkha zara le laikha beba mukumu kothoma chakha sere saganani kotol thangbai kha Baita ni ariwa langma bajaja sere saga dalai khano khama singsa sini ojora jeng tini Bangalore ni mangkuti sopaikha sini sajla rinal ni poilano jeng nok nukhungni ngoi area ni ngoi bises khlaioi sini Bangalore je tongnai sini Bangalore Tiprasa team rokno kaisleya hambai nane muchungo borok amang kuthino rohor thaniwo borokni busuk jaratei borok kosto ma khailaika 22 tarik ni horni simi borok khopung sapung thuya chaya khlailaioi bishes khlaioi Tripura People Foundation ni director Mr. Debbarma tai Tripura People Foundation ni President John Debbarma, Vice President Prantus Debbarma, borok no belai khana paiflaya hambai maruo tai borok ni joto all team no borok no khaksangma tai chibai yafar horo borok asuk sacrifice khlaioi tini o sajlani mangkuthino tini oro sopai mani bagoi jong nok nukhungni ngoi area ni ngoi borok no hambai yafaro tai tabo Haino hai nok nukhungni tigi chung thanglai parao Kamalpur tigi chung lamri lainai buma bukha bini bukhi sopai jak bojara wachungbai tai bini yong toirok ni bini data song taku bukur bebang no sopai jak chung tabu mangkuthino tlangoi Kamalpur ni dige thanglainai lamrinai bini nogo tlangoi mangkuthu yafarnai nok ni khak hamjak buma buphano chung kok sanani moton chini khuk slayo amhai basha kurui aboni bagino joto Tiprasa rokno sotorko tongnani bagoi susto tongnani bagoi shanti tongnani bagoi kobong kaisano ani dinani muchungo chung khatar hasteo thangoi Samung khlaifano chini je Tripura People Foundation ni team rokbai sob সময় no kurungoi apoto bipoto chung ma tonglainai kaisa tai kaisa bai chung seba churu manani thaka hinkai kaisa tai kaisa no seba churu rinani bo chung surunglainani nangnai abona ani tini message asukno hambai